Moilante napmei. Adugi bu hipak amei Kahwang a tuman de ngoi man tam bu chine se. Tuman moilan na Kahwang de ani minyong pha ha. Ayang a tanap awi no shin Kahwang ngau chaila chine se. Adu nyui de pai ye. Shoot te chaila chine se numan tum danang. Numan moilan de mungmei ye puni ya bu ngau ye lak pa chaina tam nang. Tuman moilan na Kahwang ngau se chai ya lak chine se. Yu mung chang ma yu bu phei tan keu se nan pheng bu ngau adu chaina tam nang. Tau tuman phei Kahwang de yup kanang. Chau yang a yin Kahwang, nang a moi man tam bu hadau ba sumong hibak amei. Nang a liang a okpung ye yang a ye bu nap. Awi no shin pumai no kadalan. Nang de meng bu kadalan, nang ngau chaila chine se tuman supichim nang, nang tuman moilan phei um kei, chai ya bu khia, tuman moilan na, yu mung chang ma, yu yin ma, adu khia ngau li chung a tai lak chine se nang a lam wei tam pha. Ngau lak pa, chu ban yi lang, nang a mung bu khia lam wei phau se. Chau yin Kahwang nang a yok lak khang wi nang, tau khei na yak sa phan pha bui, tau leu ba se tang ma, nang mung a yo. Amen. Kahwang ngau de tai shu ma, tuman phei shing ne tam bu, ayang a manyong ngau, numan moilan de chai ne tam hu nang. Tini ani pa de tuman moilan de, Konyak Kohima tang simlan kai ye, Hudi project lang yang a ni nok nok sa de, ayang numan colony ma, ayang a online ma se tuman yo bu numan ngi ngok lak se mung hum nang. Ani ne se, pumai nok kadalan de, awi na sak kacham yang gi, numan moilan de ye lak pa mungmei bu, ayang a manyong pha bu ngau chaina tam nang, numan na sak kacham bu kai ye, taneng bu KBBDK, tuman mission project, missionary project tui ling tai bu ma, okpung ye pai nang. Sau ye lak pa, sakhu balan, yahu balan chine se, hado phakso hoodie a available ngo nang, color black, grey, dark blue, hayang a maroon, color mangok lak, size a S, M, small, medium, large, aniu extra large. Size numan ta tau kalak, tau khei yahu ba tam ngo bani meng kama, tangsim voi nyu voi palan phei, isi kama other text ni meng yang numan hado tau bu ok lak se ye lak pa chaina tam nang. Numan na ani na sa sa yang bu khia, tuman pumai nok ka, wang che sa, hado ba mission tui ling a pai nang, ayang a hado a, Pangchim Youth Department chine sa, ayang a Pangchim Youth Department Mission into Bhutan mango bu, hado de chamma sa rung wei si ling chun na pai nang, tuman moilan, hado mission tui show ma, yak yu tui ling bu ngo nang, ane mungmei bu, numan moilan de chaina tam nang, tuman moilan subichim yang a, tui show ling bu kai ye, tini ding wei sa, okpung ye pai nang, aniu sau ye lak pa, hado khia mo ling a tai lak sa, ting lak pu phei, mungmei bu ngau, numan moilan de ye lak pa chaina tam nang. Ye lak pa niu, Sunday school yubi kau ma. Sunday school taidam, alternate Sundays tuman na Sunday school lessons numan de video ling yang shun nang, niu palan na simei bu ba ma nam no a, tini ding wei sa, hayim huyim lan de pha wa, adu ki bu feedback amei, chai wan de, aniu tuman tei hou wa ngau wan de, mungmei bu, ye lak pa noksa lan de chaina tam nang, niu palan de chaina tam nang, hayim lan, nye na se chu wan mei ngop na meng kama, tuman ni ja, tuman classroom a sip chim hou lak sa, mung hum bu ayong wa nang, ayang a sa a, tuman hadu ki man hou bu mong de, numan de teachers lan kai, yong a, la ni mong ko bu phei, hangi ba tui show lili ling yang a, ayang a numan chine se, yong a man hibak wan na, ling yang a sunya bai numan yu, Kahwang ngau se, ayang hado a nang de nyo le ye, nang yaha ma, ayang a nang Kahwang sung bu kon jong ma cha chong lak chine se, nyo le tam bu se, ting lak pu phei, chai ngok lak se mung hum nang, ye lak pa, niu palan, ayang a, che nya lan, numan moilan kai hado a nam no a, hayim lan de ye lak pa hou a tam kayo se, mungmei bu phei, ye lak pa hado ngau chaina tam nang. Tanap tuman na, aching a bu mong ma, Kahwang ngau, chai hiu bu hado hangi si si bu na meng kama. False Christ, isi kama false prophet. Lo lam balan, Kahwang ai se ngai kalak. Ayang a hado lan na tuman lo kalak. Ayang a hado a nye na sa tuman na, ma bu Bible mangi nang. Ayang a hado Old Testament ma bu New Testament nung ngoi se. Alang ba lai ma bu ala ba lai dung ngoi se, hado cheng nyan bu ngi nang. Akan akan ma bu tuman na scripture passage ya yang a lei wan de. Anye na sa, ni si bu ba Corinthians, 2 Corinthians chapter 11, verses 13 to 15. Ni si bu ba Corinth lai, aphong pan ma ja, aleng pan ma lim ma bu pan ma nga dung ngoi se. Paul a Corinth pumei nok te i wan de, "For such men are false apostles." Numan yo ma, isi kama hado ki nyau balan, nyong ye de voi balan, numan de ye lak chine se, numan de kon balan, mei bu ki nang yang a, numan lup lo te lak ma bu ngai lak, kan ding ya yo. Hado ki nyan bu ngi nang. Aniu ye lak pa 1 John chapter 4 verse 1, abang ba John aphong 4, aleng 1 de lei dai wan de. "Beloved, do not believe in every spirit." Tau kan tei bu kadalan. Numan moilan na yaha lili de ating lak lak yi che. Ayang boi kan ding ya yo. Ayang a numan na tok le ya yo. Ayang swmei bu ba, yimei bu, nyung ye de vui bu, sua vui bu, tingkhak bu lam de nang de vui bu, hadau tok ka lei yo. Hatu ki ngau bung e nang. Ni sw bu ba Peter, aphung 2 aleng 5 bu ba lam de lei ban de. Ta le hi kun yo balan, false prophet, ta le kun yo balan, ma ngai lak numan yo ma bu. Ayang a taulan ngai yang a, nyung ye de ma bu vui lak. Ayang a Jisu bu lam ma bu nyo lak. Iman akhung wang wan de, mei bu khe nyo wang lak. Iman akhung wang wan de, sw bu tui lam cha khe iman a wang lak. Ayang bu numan nyung ye de vui tei lak. Tau khe kan ding ya yo. Ayang numan hatu ki bu ching ne se numan na hangi ba Jisu, hangi ba yimei, hatu sing ok la ching ne se, you be vigilant. Numan tum ta yang a tei ta bu phei ngoi ya yo. Ahuba tuman i lak pa Matthew lai de lei da ya bei. Matthew 7 verse 15 de lei da ban de, be aware of false prophet. Numan kan ding ngoi ya yo. Hatu ki a lap lo nyo balan. Hatu ki nyung ye de vui balan. Ayang hatu ki kun yo balan ma ngai lak. Numan tum ta yang ngoi ya yo. Be aware. Ye lak pa tuman na ni sw bu ba Peter. Aphung 2 aleng 5 de lei ban de. False prophet are among you. No. Hadau lap lo balan, isi kama hadau nyung ye de yo balan, hadau a mi chat mi li, isi kama mi country mu bu, mi nyui mu bu sai chi. Ayang bu numan nyo mu bu che nau lan, numan nyo mu bu nyu nya lan, numan nyo mu bu pa che lan. Kan ding ngoi ya yo. Anye ni sa hangi de mung lak kei, hangi de vui lak kei, hangi de ye vui lak kei. Sa ji tuman na Krista ma tuman na sa ji chong kum de phei lan. Ayang a tuman na sa ji Krista ma ya yu, ya ching mung de phei lan. Kan ding ya yo. Tuman yi mung bu na meng kama nyung ye de tuman vui dai lak. Ye lak pa 2 Timothy de lei dai man de chapter 4 verses 3 to 4. Hatu ma ye lak pa tu ki nyan bung e nang. Old Testament de lei dai ban de. Jude chapter 1 verse 4 ma ye lak pa. New Testament ye bi kau ma, aniu. Aniu ye lak pa 2 Timothy chapter 4 verse 3, 1 Timothy chapter 6 verse 3 and 4, Romans chapter 16 verse 17, Romans chapter 16 verse 17, 18 and 19 in particular. Colossians chapter 2 verse 8. Hatu li li de lei dai ban de, kun yo balan na, lai nyan balan na, iman na ye lak pa tuman de heng tam bu. Aniu tum ta ta lak chine se, kan ding mung ta bu veng lak chine se, iman na nyo bu cha, hangi si si bu na meng kama, false prophet, false teaching, false Christ. Hatu wan nyan yang ngo nang, ayang a tini tuman chu ma ta ta ngai pe nang, tuman yong kan ding ngo lak yang. Tau khe tini bu tuman text, tau tuman bai ya bai bu a, Mark chapter 13 verses 22, 23. Mark aphung 13, leng 22, aniu 25 ma. False Christ and false prophet shall rise. Anyung ye de vui balan, ayang a tau a kau a ngai sa lap lo balan, ma ngai galak. Ayang a hatu iman a kanyi wang ha tui sau ma bu ling galak. Ayang a hatu numan kanyi ting bu ngo bane meng kama. Iman a numan vui galak. Ayang a au ba iman a vui bu phei de tuman tai bu na meng kama. Tuman a kawang ang tau yang a. Ating ba lam nyu ang tau yang a. Nyung ye de vui bu na meng galak. Tau khe. Numan kan ding ya yo. Tau khe. Numan a kai lak ya kai. Ayang a numan a tei lak chu tei. Numan a ngau lak ngau. Numan ling lak tui sau lan. Tau li li de tei le ya yo. Ayang a hatu de tok le ya. Ayang a Jisu yimei ba lang ya ma, kawang song ma tuman na ye ta ya ma. Sa ye lak pa hatu ki lai nyan balan na, tuman de tei ngau pha ang bung e na. Tini tuman kadon yu de lei tai wan de. Tini bu pandemic chu wan cha ma. Tuman yum nong ma sibu chu ma yok. Yu nong nok sa mo yang kawang ngau chai nang. Nye na se chila lan tang sim lan be ngau wan de to hatu hipak cha ma yang ki. Nang a hangi ba channel ma, isi kama hangi ba preacher ma bu, isi kama hangi ba lai ma bu, hangi ba hem chaya ba kan ding ya yo. Sa wan de yong a sua mei bu khing yang a. Anyung ye de vui a, Jisu bu ba doctrine, Jisu bu teaching, isi kama Jisu bu ideas, alam ma ngai yang a, vui tei lak, no, hatu ma ngai galak. Tuman a yong a naive yising ba, no, anga nga de vui si bu de, nyung ye de tuman vui tei yang a, selu si ta yang a, hatu mu bu ngai yok pa, so si a, English ngau ma, mi ngau ma, iwan de trapped. Hatu ki tuman phung ya mai yo. Tau khe tau tini tuman ba ihu ba, haki ibu na meng kama. What can we do? How can we escape? Tuman na hatu haki nyau bu ma bu. Jisu yimei ba, nyung ye de vui bu ma bu, tuman hangge yen na ngo lak. Tuman na sing ya lak cha. Hatu ki ngai galak. Aniu hatu ki ngai e pei nang si bu a hatu a. Alang ba lai mak bu, ala ba lai dungui se. Hei ang tini tuman chu ma ngai pei nang, ngi pei nang. Hei ang tuman mak ngi, tuman katou ma ngai pei nang. Tini Nagaland ma ngai pei nang. Tini online ma ngai pei nang. Tuman yong a kan ding ngu ha. Offline ma ngai pei nang. Hei ang anye ni sa New Testament lai nyan balan evan de, numan yong mu ngai kalak no. Tau kei, vui nyu vui palan, kawang na meng palan. Tuman nu yu yu meng bu ya phan, yu yu ngau bu ya phan, yu yu nyeu bu ya phan, tok lei ha. Hei ang tuman na ling bu, tuman na ngau bu, nang ngau bu, tau nyeu bu, no. Tuman mui lan na, tuman de nye ni se, tuman na vui bu pang nyu ha. Nyong ni de yu vui lak chine se, tuman nu kan ding ha. Hei ang nang nyeu lak chine se, tum ta wan de, nang ngau lak chine se, nang nyan na, nang e, nang tum ta wan de, yong kan ding mong da ha. What is your source? Where does it come from? Nye ni se nang nyeu lak chine se nang tum ta wan de ambu kan bu bu ya pei bu shi. Hang hi ba mu bu. Hang hi iya, hang hi ba source, hang hi ba direction mu bu. Hang hi ba teaching mu bu, hang hi ba schools mu bu shi. Yong a tok lei ha. Anga nga di chi. Hang chine, ma bu Jisu ngiman bu lan. Ma bu chingsou noksa mu bu lan. Ma bu nang ngau de yang ma sa vui ba lan ma ngu nang. Hadau lan de nang nyeu bu kai ya. Iman de nyong ye de vui tai lak vui nyu vui ba lan na tuman ta meng ha. Isi kama Christian lan na tuman ta meng ha. Hei ang bui, pumei nok ma, noksa ma. Hei ang tuman chatli in general ma. Tuman na nye ni se, kada lan chine se, ting ba lam nyu, khak shu bu lam nyu ma. Vong nang a, mong chong a yong ba lan na tuman meng ha. Hadau ma bu, hadau kia, ta lei kun nyeu ba lan, nyong ye de vui ba lan, false prophet, false Christ, false teaching, ma bu ngai galak. Tau kei, hadau lan mu bu tuman hang ke yen ngu ha. Tini tau aphung ngam i hu nang. Avang ba ya phun ma. John aphung 7, aling 17 ta lei wan de. John chapter 7 verses 17 ta lei wan de. Tau ma ngi ok pu a, you will find the first rule, avang ba tuman de, tuman de ling lak chine se, tuman de ling lak, hadau hang i shi shi bun meng kama, can we wholly surrender to God? Tuman mui lan na yui ayen. Hei ang yui meng bu ya phan anye ni se, hadau kawang de phan pha. Hei ang hadau tam ma song a half half yi che bu wholly kawang de tuman phan pha. Nang kawang de nang meng bu ya phan. Hei ang nang i phei teisin bu ya phan. Hei ang nang i de tinglak bu ya phan. Hadau kawang de tuman mui lan phan pha. Wholly phan pha. Hei ang nang hadau ki phan pha bu ni meng kama. If you surrender to God's will, kawang a mong bu ki nang i de phan pha bu ni meng kama. Kawang a vui bu ma tuman kem bu ni meng kama. It will gives us clearness of our vision. Tuman kem ma tai lak chine se, tuman na tei lei lak chine se, tuman na ngau lak chine se, i tuman de hang i ba ating ngu nang, aniu hang i ba hi te amei ngu nang, i mong bu ba lam ma i tuman de vui kalak. Number cha. Ni shu bu ba ma aniu, hadau khak shu bu lam ma tuman au ba kem lak e, anyong ba au ba ngai lak e, alei ba au ba ngai lak e, Jisu bu ba au ba ngai lak e, tuman hadau a Jisu, hadau a yimei, hadau ating yi che se i ok lak. Tau kei, tuman anye ni se John na nyan bu lai de lei wan de. Numan na yui yui believes, anye ni se, can we surrender our will to God? Wholly, fully surrender. Atha athi chi. Ayang bui complete in wholeness kawang na tuman phan de phau bu phei. I song na tuman pei bu ni meng kama, i tuman vui kalak. Ni shu bu ba ya phan de tuman tok lei wan de. Ni shu bu ba Timothy aphung 3, aling 15 mu bu 17 ta lei dai wan de. Tuman na ngi ok pu hang i shi shi bu ni meng kama. Kawang ngau. Nang hei ang atau tuman na yen ang lak chine a kawang ngau no. Hadau lup lo bu lan. Nyong ye de vui ba lan, alei ngau i ba lan. Shu nang bu khi e, mei nang bu khi e, nyeu ngua yang a. Iman na wrong motive. Isi kama iman na wrong teaching. Wrong way, wrong lam nyu de vui tai lak lan. Hadau nang a sing ok lak chine a, nang a avang ne a original. Ating ba hang i si hadau sing ya lak bam bung yang. Aniu hadau ating ba original, hadau nang yam tau lak chine a, kawang ngau ma nang ya yu a. Nang yala yu a, mong tu hu a, nang kawang ngau yam ma, i sing ngau bu ni meng kama, nang au ba alei ba, Jisu bu ba, aniu yimei bu ba, atang Jisu bu, Jisu ma lo lam bu ma ngai a be nang i ok lak. Kawang ngau, hadau de tuman tinglak ka yala yu a tuman yam ngau lak chia. Tau kei au ba tuman Acts chapter 20 verses 29 and 30 de lei dai wan de, can we study the word of God deeply? Study the word of God deeply. Anye na sa tu ki bu lockdown hi bang ma. Au yin au shin na. As a challenge, ya yang a, yu nung noksa ma, kawa ngau e ya, e mukti siwa hem lok ka. Tini bu ba le, teman pumei nok ka. Teman tai dam ling yang sum kia, Nehemia lai e nang. Au yin au sina hato Nehemia lai yong amei e nang ge. Au yin au sina, muang, muni hong ni su nung au bu romance lai e so yang ge. Muang bu wang bu teman na, kadam yang han bu wang a tini nung ui si bung ma. Pumei nok ka tai dam ling yang a ma bu su nang. Hato isa ma e bu na meng ka ma. Tini mong ma teman na lai ya nit. Wok pa e so yang wa si bu. Individually interest ya yang a, au yin au sina ma bu lai e ngua nang ge. Teman na kawa ngau mong de hu sing ya. Ma bu ka dalana, nye na sa tau hei bak phi ma tau e nang. Sa, kui ma ma teman Konyak noktan phi de kem bu na meng ka ma. Mui lan noktan ma Bible ngua nang, hem lai ngua nang. Bible lai e ni si kama ni nok noksa ma, atam noksa ma pan phi ni ngua nang. Atam noksa ma cha phi ni, ni lum no. Minimum mal ni ba lum ba ngua nang. Hem lai de lei de wan ni ba lum ba ngua nang. Atam noksa ma pan phi ni ngua nang. Hei yang bui. Ni nok noksa hatau kawa ngau e ep yang a, e yang a. Hatau da ating lak yang a. Hatau ma ya phan yang a, numan na tui soi ling a tai ya. Numan na ating lak pu ya phan hatau ma ang ya. Ma bu ka dalana Bible hei yang hem lai hatau wa Sunday dress. Hatnyui ni mo cha li ya. O leng cha li ya. Hatnyui ni yup nok ta akeng pai le ma hatau Bible chun yang pai lak no. Kunyu ba hatau aphung aleng ep kai si wan de mei mei ep lak chine si ya apai nang hatau ki yi chi. Ayang bu hatau ngau mei ya phan yang hatau e yang a ni nok noksa tu ki ngua ya hatau tok le ya. Kawa ngau, hatau sing yang ngau kuma teman ma bu false prophet, false teaching, Jisu yimei bu ngai wan de teman ting ok lak. Lam su bu ba ma hang isi, James aphung 1, aleng 5 bu bu 7 tu ngui lei tai wan de. Kawang de yup ya yo, no, kawang de yup pu hatau e phe teman ngau bu ngua nang. Mani hong ni bu chu ma, alang ba chen ma. Ayang alang ba lai de, ching chap pu de lei tai wan de, no. There was a mediator. Hayang bu tini teman chen mei a, nang hayang hatau teman kawang bai directly ngau ok lak. Hatau ba teman de pha tam yang ge. Grace, kawang sipsi ya yang kai e. Iha Jisu Khrista teman jine se li yang a yang yi bu kai e. Tini nang hayang hatau teman kawang de directly ngau ok lak. Anything and everything. No. Achui a mu bu wang yang a, ma bu khe yong dung ui se, kawang bai tam han ok lak. Hayang bu ma bu ka dalan, no. You share more with your best friend. You share more with somebody over phone. Hayang bu kawang bai hei bak wang a yi ya. I de teman hei bak wang a yi pha. Isi kuma i ngau bu teman wang a chai lak chine se tam ta bu, nan ok bu teman ma yi nang. Kawang bai teman ni phi bu ma ngau ya. Ma bu noksa lan, sum ma yup ya. Ma bu noksa lan, hai ba yi ngai ba yup ya. Ma bu noksa lan, ni nok noksa de, ching a bu, achui yong moi man tau wan de, pai wan de, yup yang a, kawang na manyung pha yang a, ha ying a, chun na pai ya, hatu ki wang ya. No. Many times we forget. Ya nang si e ba no, ni cha ma, at the most 5 minutes. Teman hatu ki ngop ni meng kama. Anyong ma bu, ale, kunyo balan, hi balan, matolan ma ngai wan teman na, yong a cham se cha ma teman mui te lang nang, yong kan de ngua. Pali su bu ba ya phan de teman lei wan de, Matthew aphung 15, aling 81 de lei tai wan de. Numan na, if you call on to wrong master, no. Isi kuma numan na kawang ang tau yang a alou ba de, kawang achau ba, kawang ating ba ang tau yang a alou ba vong de, alou ba kune ngau de, alou ba tui sou de, isi kuma alou ba yong ting pi sou de. Yong ching pi sou de numan kham ma, isi kuma alou ba de voi e tai bu ni meng kuma. Numan na kan ding voi e yo. Nyong ye de voi bu hatau ngua nang. Hayang bui kawang ngau de. Kawang ngau de, kawang Bible ma ting ba ngau. Hayang a teman de pha bu hatau kai e. Jisu Khrista kai e teman na i song o pai lak. Hatau ba ang tau yang e. I teman anu ching ni se li yang e yang e ye hatau ba tui ting ngau ting ang tau yang e. Anyong ye de teman tai yang e. Alou ba yong ching pi sou de teman kham e. Isi kuma yup pu phei, nyam li pu phei. No. To pu phei hatu ki ngop bu ni meng kuma teman kan ding ya yo. Hayang bui ating ba hang e ngua nang, hayang hatu ating ba teman na kawang ngau mei yam tau lak. Tini through creation God can speak to us. Tini kawang ngau kai e. Isi kuma kawang na meng balan, isi kuma ma bu through so many ways, hayang bui nang tum ta ba, meng ha ba, kan ding mong ta bu phei, kawang a mong bu ya phan ma nang ngua ya. Ma bu ka dalan teman yong kan ding ha. Nye ni se sang a pong ba ho wan de. Isi kuma alou ba cha ho wan de. No. We take help from so many source. Tau i man kum. Hayang bui hatau ba, Hindu ba chang de tai, isi kuma hatau ba, pham bam bu. Isi kuma hatau ba no. Kan ding ya yo. Kawang yu mong bu tui sou ma ya yu tui ling ngua ya ma. There is no way to shortcut. No way, no shortcut ma tuman success au bu ye tau lak. Ayang kawang de meng bu lam mo tuman success mei chi. If you want to get healing, come through Christ, no. Mei ye tam bu, no. Isi kama yan ye bu. Isi kama alam lili, no. Through God, through Jesus Christ. Ayang bui ma bu kadalan tuman kawang ating ba ang tau yang nyong ye mai Jisu bu pa lam ma tuman yam ba leng ngok ba ni meng ba kan ding ya yo. Nga su bu ba ma kum ba ma. Au ba tuman na tat ngau, Proverbs chapter 29 verse 25. Tat ngau aphong ta phai ma tu, aleng ta phai ma nga de lai tai la kai. Tau ma tuman ngi bua. Numan ta nyam yo. Tuman nyam bu phai no. Nyam bu phai, vau bu phai, tuman lo ba no. Mi hang ki i kalak no se. Isi kama alou ba hatu ki, tei bu na meng kama. Anu ka si ya. Isi kama alou ba lana, vong nang a, tuman da, vong sanang sanang sa iman da tuman da nau phalak. Hayang bui, nyam lak pa i chi. Hayang bui numan na, hatu anu ba, isi kama Jisu bu ba, false prophet, anu false Christ, hatu lan bei, tuman tei ye ngolak chinia, tuman na hi nyam lak yang. Tuman na yivou lak yang. Hayang bui tuman na kawang da ting lak bu phai, vong nang a, e chine sa phan pha bu khung na meng lak yang. Hayang a tui ting ngau ting chine sa nang sa ha at yong lak hatu ta nyam ha. Akhung bai i chi. Hayang bui for truth. Ange ating waya bai hatu chine sa nang sa yong lak. Ni no nok sa sa kem lak. Isi kama tuman pumei nok sa ya yong lak hatu chine sa tuman nyam ma ban na ta tai ha. Au ba tuman na Colossians chapter 1 verse 10 de lai lak e. Tuman kadalan mong ha lak chine chi. Ayang bu kawang mong ha lak chine se ngo balan. Kawang a tuman na nying a tam bu tui so ngo nang. In every situation and every situation that we are in. Tuman tini hangi ba situation mong ngo nang ge. Nang hayang a tau tuman tini tuman pumei nok, tuman nok sa. Nang hayang a tau tuman ayin. Hangi ba situation mong ngo nang ge hatu a kawang na manyok pha lak chine se opportunity chang ngo nang. Hipak amei chang wanang, kawang man mukti siwa tam lak chine se. Hayang bui nye ne se tuman kan ding lak ka. Tini, tuman hangi ba yaphan mung ya bai. Hatu ba yaphan, tuman kan ye ting bu na meng gama. Tuman oda moi bu phai. Isi kama tuman hongli mung mai ya. Isi kama tuman aching an hui, yu ye se te bu phai ngok bu na meng gama. Tuman na nyong ye da bui tai kalak. Ayang anye ne so ba, tini tuman na singlak cha hangi si si bu na meng gama. Ma bu false teaching lui nang. Tuman yong kan ding ha. Tuman kawang phai da oba bui lak kai. Nye ne sa tok pu anye pai kalak. Sanga so si bu anye pai kalak. Yo ka sang bu pai no. Hayang bui tau lili ma kawang a, i yang bu kia, i tuman bai chin ding olak. I tuman da au bu yang lak. Hayang a tuman i pai kan ding o bu na meng gama. Hayang a i ngau ma, yala yu a, yong a mung chong a, i ngau da ting lak bu phai. I da yu bu kham bu phai. I pai teli tei ngau yang a. Hayang a i tok ta au yang ba, putting God first, center of our life. Hatu ki ang yang a tuman tui ting ngau ting ma tai bu na meng gama. Hayang a tuman na tai bu, tuman na mong bu. Hatu ki i che mu kawang da kawang. Ayin, tiro nok sa, tuman pumei nok nang da phan na pha bui. Nang a mong bu khe woi pha yo, sa tuman na kawang da hi. I song da amuk kama, ya tu sing a tuman tini pai bu na meng gama. Kawang a tuman yen phalak. Hayang a nyong ye da au bu ye woi kalak sa ting lak nang. Pumei nok kadalan, tuman moi lan nye ne sa hatu ki bu chu ja wan jam. Ma bu wrong teaching, false prophet, false Christ lan ngai yang a. Ating ba nyau bu khia, ating ba lok bu khia, ating ba yup bu khia, ating ba ngau bu khia. Ya san ya li la kanyu wang ha tu sa ma bu ling yang a. Tani nang hayang a tau tuman da confusion pai yang wanang ga. Are you confused? Hayang a nye ne sa nang hatu ba su bu khia, mei bu khia te nang ga. Do you have a lot of questions seeing so many things around you? Your answer? Nang a tei bu, nang a tong hu bu question lili di bu answer a kawang ngau Bible ma ngonang bu. Bible ma tau kalak. Hayang a Bible da i le yang a kawang da yup tu, kawang da phan pha tu, kawang da ngau tu, i da tong tu. I e chan phalak. I tani hipak amei ma, na song yang a, tuman na ngau bu tu chan hu nang. Tuman phai conversation ngau hu nang. Tei ngau hu nang. Tuman na ngau hu bu, tuman wong pong sang si lili i chai hu nang. I song de ye pei ba alou ba kham bu de. Isi kama alou ba yup kham bu ma, alou ba yup to bu ma, alou ba phong yang bu ma, alou ba ma taya ma yo. I song da pei ha. I mu bu moi man tini i tuman de yak sayang hawan de. I kai si ni kwan de tuman chai ha. Ni cha bu hipak ma, hatu hipak amei len phai ma tuman unyu kai se sap sung ma se. Pumei no kadalan da nye ne se au ye no sin na tanap chai wanang, hatu ngau nyu tam nang. Nye ne se tuman moi lan na, ating ba se chai ya yang a. Tuman nok sa ma, ayin ma, pumei nok ma, cham se, ling chu na kanda mung ding bu phai. Tuman be aware, be vigilant. Atu ki ngou hou se china tam nang, Kawang ngau kai tuman muilan ta yalak pa mui mana tam pha. Tau tuman phey yup kanang. Achau yin Kawang. Nang ta meng balan tuman ating lak ka. Aniu mongchong wala chine se tum dawan da kashi a ba ma bu tok nang. Ayang a tuman da yei tam lak chine se tuman pa mu bu. Tuman pa mu bu chei nau lung kai ya. Isi kama ba tini ni ma bu social media kai ya. Isi kama ma bu alam ma. O ba ating lili sa tuman da yong a confuse na meng a tok pu ma pai nang. False teaching, false prophet. Ayang a false way of ani ni sa tu ki bu ma bu. Shortcut ma bu. Ayang bu Kawang tuman tui ting ngau ting ma. Tani nang ngau ma ibu khe tuman nang de tuman na, tuman meng bu ating lak ka asei pha ba. Nang ngau i yang a hatu chai yang a hatu tuman mung ma ang yang a. Nang de yup bu kham bu phey. Nye ni se nang tuman yin ma center of our life. Ayang a nye ni su ba nyam bu bun bu phey chi. Ayang bu ating lak bu ma nang de phan pha yang a Kawang nang ngou nang hang i tu yin nyam lak. Shatei bu phey tuman chin de ngou na tam pha. Nye na sa tini awian ocean, Kawang ngau chai yang ge. Atam cha nok sa ma, atam cha chude mung sang ngou nang ga, Kawang na yalak pai ma mui lan da ngau tam pha. Nye na sa ba, tuman na Nagaland ngau lan chai bu khia, sa ji result ngai la ni ba o pai nang. Atam nok sa ma, hayim hayim lan result chine sa, yong a lung a mung mei tan bu nok sang ngou nang. Atam nok sa chude mung sang tan bu ngou nok. Hayim bu Kawang, nang a mung bu, nang deserving nye na sa ba, awian ocean da, pumei nok kadalan, pumei nok hayim hayim lan iman exams pha yang ngou nang. Deserving results tau glass ating lak nang, hatu ba result amei kai tuman na nang da manyong pha lak chine se hipa amei mui man tam glass yalak pa nang da manyong pha bui. Tuman nye na sa tini tong bui hipang mai, yu yu tu shou ma yan na tai ngou wan de. Nang ship shi ya yang tuman mui lan pe um kai, pumei nok kadalan tuman yu yu nok sa mung yang a yu bu kham bu ya bu hatu nang chai glak sa mung ham nang, tak ka sang bu ma, chude mung sang bu ma, atam ngou bui Kawang na iman pe um si, nang bu bu mei tang bu chen de iman pe um mung okay u se. Ni se tuman se bu chim manau ba, tini nang wei se nang a lam wei bu khia, yalak pa tu ke lam wei glak sa, ating lak pa yong phey Kawang, na yak sa phan pha bui, taliu pa se ma nang mung a yo. Amen.